Sông phụ rụp cân nạn thập đầy Ấn đồng Phra Chan Phụ Thiên cân nạn cảm cái chiếc điệp trong cả bạch nào Ấn đồng Rọt lý khả đi ca Ấn đồng rọt mình trầy bọt phù rọt lý khả đi ca Ấn đồng nê đồng sân này Ấn đồng ổn lô lô sầy sư mạch chức ca Này ổn bí thi tăng mù chí tìm trầy Khnông niêm rì rò thà vị bà nâng khnông niêm kỳ nạp bình chìa ca xoắn sọc A chân trai xùm rạp ca bò chân nọt Châm xôn xoá cung Nâng thay mò côn đò chữ chữ rơ chữ tì bằng phốt Châm bố Ai đòm lục chung tiêu ở lô lô srei Tăng ọ Đã bàn chết bêl đòm mì nhật Nâng miên tầm lầy Làm bay châu ruộm khnông bì thi sọp sai ສະໄດໃນນ້ອມຮ່ວມສະໄດປີສະຄໍາພິບໃນການຮຽບຈໍາພະນຽງງານສັນຕິສຸກບໍຊະນາດក្នុងຍຸດທະນາການການປີຕຳນາການບໍຊະນາດຈຶດຕັ້ງຕຳນາງນີ້ນິຕິການທີ 1ដែលនឹងប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃទី23ខែកក្កដាឆ្នាំ2023គណៈមជាការសន្សុខអចិន្ត្រៃយ៍សម្រាប់ការបោះឆ្នោតនិងគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតបានសម្រេចដាក់ចេញសេចក្តីណែនាំរួមដែលមានខ្លឹមសារដោយឯកឧត្តមនាយឧត្តមសេនីយ៍ប៉ោផាក់អគ្គលេខាធិការនៃអគ្គលេខាធិការដ្ឋានក្រសួងមហាផ្ទៃនិងជាអនុប្រធានសេនាធិការ ថាននៃសេនាធិការឋាននៃកសអបានផ្សព្វផ្សាយជូនអង្គពិធីជ្រាបរួចមកហើយអំពីគោលបំណងសំណូមពរអំពីមុខសញ្ញានិងគោលដៅដែលត្រូវការពារអំពីយន្តការរចនាសម្ព័ន្ធសន្សុខបោះឆ្នោតការកំណត់លក្ខខណ្ឌប្រើប្រាស់ភ្នាក់ងារសន្សុខបោះឆ្នោតនិងគោលការណ៍សំខាន់ ក្នុងបរិការដល់អប្រសើរនេះខ្ញុំសូមជម្រាបបញ្ជាក់ជូនអង្គពិធីទាំងមូលបានជ្រាបថាគណៈបញ្ជាការសន្តិសុខអចិន្ត្រៃយ៍សម្រាប់ការបោះឆ្នោតត្រូវបានបង្កើតឡើងដោយអនុក្រឹត្យរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលដែលបំពេញតួនាទីជាយន្តការដឹកនាំធានាសុវត្ថិភាពនិងសន្តិសុខបម្រើឲ្យកិច្ចដំណើរការរៀបចំការបោះឆ្នោតទាំងថ្នាក់ជាតិនិងថ្នាក់ក្រោមជាតិ ទាំងការបោះឆ្នោតសកលនិងការបោះឆ្នោតអសកលដែលមានលេខាធិការដ្ឋានមួយជាសេនាធិការឈលស្មាតដីម្ចាស់ការទទួលខុសត្រូវចំពោះតួនាទីភារកិច្ចរបស់ខ្លួនកសអបានសហការជាមួយគណៈកម្មការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតកសាងផែនការអន្តរស្ថាប័នលេខ010 ខកចុះថ្ងៃទី23ខែតុលាឆ្នាំ2021ស្ដីពីការការពារពិនិត្យបញ្ជីឈ្មោះនិងការចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតប្រចាំឆ្នាំនិងការបោះឆ្នោតថ្នាក់ជាតិថ្នាក់ក្រោមជាតិចាប់ពីឆ្នាំ2022ដល់ឆ្នាំ2024ដែលមានវិសាលភាពគ្របដណ្ដប់លើការធានាសន្តិសុខបម្រើឲ្យព្រឹត្តិការណ៍នយោបាយ ទាំងថ្នាក់ជាតិនិងថ្នាក់ក្រោមជាតិរយៈពេល3ឆ្នាំជាបន្តបន្ទាប់អនុវត្តតាមស្មារតីនៃផែនការនេះគណៈបញ្ជាការសន្តិសុខអចិន្ត្រៃយ៍សម្រាប់ការបោះឆ្នោតបានសម្រេចរៀបចំសេចក្តីណែនាំរួមស្តីពីសកម្មភាពនិងការរៀបចំភ្នាក់ងារសន្តិសុខបោះឆ្នោតក្នុងយុទ្ធនាការការពារដំណើរការរៀបចំការបោះឆ្នោត ជ្រើសតាំងតំណាងរាស្ត្រនីតិកាលទី7ឆ្នាំ2023ដែលចាត់ទុកថាជាផែនការសកម្មភាពរបស់កសអសម្រាប់ណែនាំចង្អុលទិសដៅដល់គ្រប់យន្តការរចនាសម្ព័ន្ធសន្តិសុខបោះឆ្នោតបានយល់ជ្រួតជ្រាបដើម្បីយកទៅចាត់តាំងអនុវត្តឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពផងព្រមទាំងផ្សព្វផ្សាយ ឲ្យមានលក្ខណៈទូលំទូលាយនិងជូនដល់សាធារណជនគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានបានជ្រាប
nâng miên sma đầy cho rùm khả nông cách ca phía thay đa xa nâng bà đại thàn xoan đa sốc xâm rạp tầm nào ca bó chân nọt rùm khả nê xâm đáy bóng rừng nịt tế rọt tam cô ca nê lạ thị bà chìa tập tay xa rây bụ phạm phong Adam lúc chung tiêu ở lô lúc xa rây ca bó chân nọt thạ chiên thạ khrom chiên chỉ tràn lược tràn xa cả lòng mốc rùm chàng ca bó chân nào chìa bằng tòm tòm nền bên khẩm mốc cứ chìa bật đi ca bằng vật xa bằng cọp đòi mùa tàn áp hiếp chiết đại chìa sẽ khai phiếp nây chán tẹn nhiều bài nâng ca bật đại nhà chất giang mốt mòm rõ bò thả bàn bật giữ phía rốt giữ phía nâng rị đó thay bà rùm chàng y sạch chôn nây bằng đa cả nạp bàn nhiều bài nông ca chô rùm bồng rừng là thị bìa thập tái sẽ đầy phụ pháp ca cổ rộng sức vấn đồ, ca bảo rừng nị thể rọt, nâng ca bị vọt bởi thầy chiên, đầm bay phiếp sốc xem sàn, xâm bố rung rường, bảo khóp đòi dịch đầy thái thân hô, rồi bỏ rọt, bảo mệnh tàng ca lưu cầm bố, cắt chà nụ phiếp chiên, lưu chạ, ơn thầy chiên. Ca thủ ban chục chây, chia bằng tọp bằng tọp, xâm rạp ca riêp châm, bật đi ca nụ dô bài, rùm tàng phiếp chục chây nụ ca riêp châm, bỏ chân nào chứ rơi khổng bỏ xa không dừng cắt năng tì pram ca bì thay tất tì pram khai mì thờ nà chân nằm bì bọn một bì bí nếp bên của lòng mốc cứ ở sài đòi cử xuông sạp bằng cả nạ bình chia ca ai kịp hiếp bỏ tạp bà cổ chuẩn thân ạ nâng con gom lăng bỏ bốn cổ bộ phết bàn riêp chom phèn ca sạm hiếp giang mọt chọn xong sọp tờ nâng sở thân hiếp chạy sài cúp xong được ca chô rùm dàng cốc cỏ bì xâm nạ và chia bỏ rốt nơi tu tiên bà tích phong đài. Chính nên không có ca đọc thay thay này. Nông niêm rì đọc thay vị bà Campuchia, nông niêm cả nạ. Bình chia ca xong được sốc ở chân trái xâm rạp ca bỏ chân nào. Trong xôm xâm đây nơi ca cao đọc xa đòi xâm mọc chân bố. Ai đòm lúc chúng tiêu ở lô đồ xây nâng bà chia bỏ rốt tặng ọ. Đại ban cho rùm chùm này giang sạc căm đó kết ca bia xoắn là sốc sẵn nạp thân hợp xa thế nạ nâng sạc đập hiếp xung cung chỉ bị xe ca tình nì xoắn đập hiếp xoắn là sốc sạc thê đập hiếp xâm rạp ca bỏ chân nào nếp bên của lòng mốc đại cho là nà bà cóp đòi chăn tẹ nâng sạc quân đập hiếp ní bàn chất lộp mình chăng ở khơi căn để chứ bà ông pi vô tận áp hiếp nâng phiếp răng mòm nơi ca nó vô tận thị phía tay sẽ đầy phụ phạm nâng nị tế rọt nơi Campuchia ai đông lúc chúng tiêu ở lô lô sợi rồi hốt một tôn bạch bọn ní sự phiếp ca tu tơ nơi bị phục lộ nơi tại bản tò sọc xa mà nâng miên ca prai prul giang chạp rõ hạ miên phiếp chứ bà lọ nâng mần ách bàn xa màn bàn, rùm chàng ca bàn tó, chlong riêng tạp bát, chia sạc khó nơi chừng ngư COVID-19, bồn tuân phó đột luật ở lại. Thân ca bà cóp đòi phiếp mạp bình mến đi. Bàn chạy thị bồn bà có hàn đề phê nơi cực đồng bòn. Hãy khăn ông khăn áp bê đôi khi nhìn núp. Có miên bà tích mùi chùm môn, tàng khăn ông nâng cực đồng bòn. Cảm ơn bộ chôm nâng sửng kriêm dì vật chấm lúc tây khăn ông đòi cho tôi rộng nâng sọc nâng tạc cắm nâng ca bằng phê chung phái giang thuần thọ. Chấm phúc bà đi chiên trạng Campuchia tốt bây chìa ban từ tôi rộng ảnh thịp bồ đòi bà tôl rư đòi bà giàu bì bà đi ca đôi bàn bồ khả lơ nịt cái đấy bàn tay sẽ thang phía bất cứ Campuchia cầm bông ta thật khao một lúc nơi xoắn đẹp hiệp đã xa bàn nơi thêm hiệp xoắn đẹp sốc xoắn đẹp hợp xung cung đòi mình chiếc bàn nơi ẩm bơ phêm đẹp cầm đã xa bàn nơi xoắn đẹp sốc tây khăn ổng miên chùm lúc đạo vụn chỉ biết xe ca trên nơi bàn nơi bọc đây nơi dạy cầm thả bàn chiết nâng từ nơi xoắn đẹp hiệp chàng sông sự mập bất đề cao chiến, ổn rãi chiến, xâm khăn đồng khăn, đại riêng trọng là nơi Campuchia. Đại lại, sự mập
ca chất tăng ăn vọt phai ca ăn trạc thả bàn rùm nâng sạc đây này nòm rùm đây bì sạc cảm phiếp nâng ca rịp chăm phân hệ nghi sàn sọc bỏ chân hòt nông dư tân nia ca ca bì đâm nào ca rịp chăm ca bỏ chân hòt trước tăng đâm nào đi nị tì ca tì bồn bì chân bì bòn phải bấy đâm bây tân nia sàn sọc sạc vạn tập hiếp xâm rạp ca bỏ chân hòt lê ca đi ca than nây cô sọ ọ nông niêm chia sĩ nà tì ca chun cô sọ ọ bạn này nôm cố ca chỉ mù lụt hàn nông ca bùng rừng bị thiên ca son sóc xâm rạp ca bỏ chân áo đại rõ hôn mà đọt bình đi cả nạ mình chia ca son sóc ở chân trái đi trên đi khen xâm rạp ca bỏ chân áo bạn mình chạc ca rút chỉ sạch nông ca rịp chăm dọn ca rạch chân áo xâm phuôn son sóc bỏ chân áo thân áo đi trên đi khen nước bán co sang phèn ca trên đi bùng rừng thân ca son sóc tu từ đôi chỉ phèn ca đã bùng rì cầm lăng đã bây từ nia son sóc xâm rạp ca bỏ chân nào prom chẳng bán nâng cầm pung triêm điệp chậm vẽ bàn đom bàn đà guru mông cô nâng phe nghi son sóc bỏ chân nào ông pi chữ bắp sẽ đây pi ca bỏ chân nào bắt mình chia nâng tệ bị thi xâm rạp ca bỏ chân nào nâng crom sơn lơ thọ xâm rạp phe nghi son sóc bỏ chân nào phong đài chúng mình đi xem xong bị chạy chun thả nông ca prapra cầm lăng tam ca chạm bạch trong làm ca bỏ chân nào nấy miên rồi hôn từ đó lọc mơ nè phạm bà hèl mở rồi bỏ nè tại nông nốt dương có prapra nơi cầm lăng bị chia ca bia nông đồng vông bì mơn bây bỏ nè đang cầm lăng tìm một rong phong chân thế ca bần đông bần đá cả một bẹm bón cứ chỉ ca chạm bạch đại lê khai đi ca than ai đom nê đom sân đây sân tệm đất nê vươn cầm bông tè điệp chậm ca nghĩ nít giang sạc cắm đồng bây thật ca bần đông đá chỉ bị xét cư bị chia ca bì dương miên bọt bì sao bì bọt chân áo khung bì năm 2022 khai bờ mùi có lòng tờ nít dưới gọi bàn pra cầm lăng bởi chia ca bì bà màn bì mơ nẹ đài hãy khơi thà bàn đặt tập hòl lõ bòm ôn bàn bùng pinh tu nít tì tam phía đặc kịch bàn lõ bà xa thuở ôi cả bọc chân nọt chứ đưa thức rộng bà xa không dự cản nít cứ bàn bật tơ đòi xoan đẹp hiếp rồi gọi thà xoan đẹp sốc lõ bà xa hãy châu lược bọn bây giờ nó xâm rạp cả bọn cháu này đã xa thà bất sân dương do cầm lăng để khó bá tờ ca bìa tầng ọ bà hai chưa bị bạ bằng rì krum cô đài bị bố khá lấy bọn cháu miên tràn chẳng hỏi cứ tờ riêp trong tốc cầm lăng mà chúng muốn đảm bây nâng ca pia son sok và sân nạp thnọp chi tu từ phong đài bất na tha sát than ca chi rùm miên lạc nạc lò và xà hai ca riếp chom mù than cứ xâm rạp tì ni son sok trở bán riếp chom bà khóp đòi mì chạc cá nâng miên sma đầy tự tu khổ trời kapu bị cướp của xuông thả bàn nâng ở nhà thô miền sầm mặt cách bẹp bòn của bàn tay cách tầm nào cả nơi ca riêng chậm cả bỏ chân áo trước tăng tầm nàng riêng nị tì ca tì bàm pì chân nàm pì bòn mà phải bấy nị bèl khổng mục ní cứ chia tầm nào cả nơi ca to su bà cốt bà chênh nị dô bái giang tăng tay nâng cọ nâng cái đai của cục bỏ bọc cướp của nạp bạn dô bái để bàn chô rùm hỏi có chia tầm nạc cá đại nghi nâng ca là nơi tầm nọ rưu bọt lắm mơ xinh xinh bằng co chịu ổ bật sạc rèn xe rưu bọn tích bọn ạ đó là cách tầm nạc cá bỏ chân áo phong đài
chúng sống quan trọ chúng phu cáp đo đường mặt tệ chia thiết chôn robot ai đâm phải chán và thiên cả nạn cam ca chia điểm trong cả bạc nào đã chui rụng lực đó đa tươn bọn thèm đó bắt đề bắt cò dương tàng o tàng sạc cảm phiếp ca nghĩa tàng cáp kỳ dạ bọn pinh phía đặc kênh nâng ca bắt đề bắt krom xa lạ thò srop tàm chấm bạp sẽ đề bắt bọn chân áo bọn mình chia nị tệ vị thi xâm rạp cả bọn chân áo nị phía khả mục trong niềm cái nạn mình chia ca son sóc ở chân trái xâm rạp cả bọn chân áo chấm xôm xong cót thôn lơ cây ca xong khăn ấm khăn mù chùm nuôn bọn thèm lơ cây ca đại miền nâng cầm phung ăn vọt tam ca chừng ôl bằng hai nơi trực đây này nóm rùm đôi khẳng cọng tìm mùi bọc khôl tu nị tì chun cái nạn mình chia ca ai gặp hiếp rõ tà ba rì tì ni khen đại chia cái nạn mình chia ca son sóc ở chân trái rì tì ni khen xâm rạp cả bọc cháu tổ tu khô trời đặc nòm đòi tốt nông ca từ nia sản sốc sản áp cho xa thế nạ nâng sản bản tập hiệp xung cung nông phung xa và bọc luôn nâng từ nia ở bàn đạch hạt nơi sản thế tập hiệp sản sốc xâm rạp cả bọc cháu bị xe từ nia ở cách tầm nạng ca nơi cả bọc cháu tiêu tăng tầm nạng riêng nị tì ca tìm phẩm phí chân năm phí bọn phẩy bày ní ឲ្យប្រព្រឹត្តទៅដោយរលូនប្រកបដោយភាពស្ងប់ស្ងាត់គ្មានការគម្រាមកំហែងគ្មានពើហិង្សានិងតម្លាភាពទន្ទឹមនោះត្រូវយកចិត្តទុកដាក់ខ្ពស់លើការងារមួយចំនួនដូចជាត្រូវពង្រឹងយន្តការផ្លាស់ប្តូរព័ត៌មានជាមួយថ្នាក់ជាតិនិងជាមួយយន្តការរចនាសម្ព័ន្ធចំណុះរបស់ខ្លួន សម្ដៅក្តាប់បានគោលការណ៍យកទៅបន្តផ្សព្វផ្សាយនិងប្រមូលបាននៅសភាពការឬហេតុការណ៍នានាដើម្បីវិភាគវិធីតម្លៃធ្វើការសន្និដ្ឋាននិងចង្អុលដឹកនាំដោះស្រាយក្នុងដែនសមត្ថកិច្ចរបស់ខ្លួនឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពគ្រប់ហេតុការណ៍ទំនាស់ផ្សេងៗដែលកើតឡើងនៅមូលដ្ឋានត្រូវខិតខំដោះស្រាយពីដើមទី đói mình túc ở khai chia tùm nó ram rầy là ai bằng co ở miền trở lại cho sự cung nâng khai chia ô bà co này ca kênh chấm nânh phần này vô bài từ lực cầm bố tu nị ti đặc nòm đòi tới chát vị thiên này ca tam cực một chỗ bài cực rụp hiệp srop tam cho bạp đầm bay bằng ca hết ca cực thân nạn nì có đôi chìa ca bằng ca tốt sẵn nâng bằng ca bằng rõ bọt lầm mơ cực rộp hết nông phu mơ xa rồi bọc luôn rõ hết ca cực thân nạn rứ bọt lầm mơ đã ban ca là trời khất khóm đo sài tam xoay rốc chuôn bằng cỏ nâng sài chiêu tam chắp luôn chuôn lầm mơ dọc mọc đoàn tiền tố tam chìm áp chìa thô rộng miến đảm bây chi viêng ca chết ឱកាសយកហេតុការណ៍គ្រោះថ្នាក់ឬបទល្មើសនានាបំភ្លៃទៅជារឿងនយោបាយត្រូវជំរុញសកម្មភាពផ្សព្វផ្សាយអប់រំប្រជាពលរដ្ឋឲ្យបានយល់អំពីសារៈសំខាន់នៃព្រឹត្តិការណ៍នយោបាយដែលនឹងរៀបចំដំណើរការជាបន្តបន្ទាប់នេះពេលខាងមុខព្រមទាំងបំផុសចលនាចូលរួមថែរក្សាបរិការសន្តិសុខ ស្នាប់ធ្នាប់សាធារណៈនិងសវត្ថិភាពសង្គមជាពិសេសការរក្សាបាននៅភាពស្ងប់ស្ងាត់នឹងណមិនជ្រួលច្របល់តាមបបាយកលសង្គ្រាមចិត្តសាស្ត្ររបស់ក្រមពួកអកតេដែលតែងតែបំពុលបរិការសង្គមនិងប៉ុនប៉ងបំផ្លាញការបោះឆ្នោតត្រៀមចំត្រូវរៀបចំឲ្យមាន ក្រមប្រមូលព័ត៌មាននិងក្រមប្រតិកម្មរហ័សដើម្បីធ្វើការបំភ្លឺបកស្រាយជូនសាធារណមតិជាតិអន្តរជាតិអំពីហេតុការណ៍ពិតនិងវិបក
bản sáp ẩn tí phôl nở rõ ca bảo đất bảo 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 đồ miền rư bảo phây dụng hiệu ca lúc bảo mặt ca bảo phôn ca phôn trả lâm nì nì ở bàn toàn phê bì lì tí bì con gom lăng miền sử mặt cách bẹo phôn chỉ bì xe bình ảnh nghe xoắn sốc bỏ chân nào tặng ọ trừ bảo căn chùm hô ạ phía khẩn nâng cổ rúc ở bàn trâm trâu tam chấp bạp sử dụng cả bảo chân nào bọt bình chìa nâng tệ bình thi xâm rạp cả bảo chân nào nâng krom xa lơ thô xâm rạp phân ảnh nghe xoắn sốc bảo chân nào đòi trừ bóng co lẹ khả nạ nghi xử rùl nâng đo xây và xoắn sốc đòi cổ rúc khả nạ bạn nhiều bài bay cái chuyện tặng ó, đồng nai cái nạp bạn nhiều bài, biết không mình, nét sự kiện cai chiết, ăn rải chiết, nâng bậc chia bồ rót, cướp rúp, bọc com đòi đồng làm phim, nâng khmer miền, cà rửa ảo. Tiếp bảy, sông cao đồng lực đo cái nạp bình chia cả, son sóc ở chân trai, ri tân đi khen, sầm làm cả bao chân áo. Nâng con gom lăng, bình ảnh nghe xoắn sốc bỏ cho nó tặng ổ. Rồi lưu cầm phố xe mặt đầy bỏng bởi dạng. Nâng miên ca là tuôn khô trời cầm phố. Chồng phố phía là cách dịch bỏ khô luôn, chỉ bởi xe. Cái nông đầm nạng ca là bỏ cho nó, nâng rộp lực cho nó. Đây chỉ đầm nạng ca là giang sống khăn. Đói trâu xa ca, ở bàn là ổ. Chỉ mùi cả nặng. Cầm ca, rịp trong ca bỏ cho nó cực lập thân ạ. Bỏm trang bởi thiên ca lại bỏ cho nó. Nâng rộp lực chân nào đảm bây mì chạc cá cực rộng dự phép cá nâng tam cá lấy bỏ chân nào đi mươi mũi ở bàn lọ bà xà chứ không có cả nì nông niêm cả nặng bình chia cá xoắn sóc xong rạp cá bỏ chân nào trong sâu một biêu niêu đó cực cả nặng bạn dô bài bình chia bỏ rọt cực mạch thàn ông cá sử công dự vân nâng nặng sử kết cá chiên ổn rãi chiên sống cho rung trong này, khi nông ca thay đổi xa xoắn sốc xoắn nắp nộp xa thế nạ, chỉ bị xe. Xoắn sốc xoắn nắp nộp xa thế nạ, xoắn rắp cả bỏ chân áo. Đảm bây thư vừa ôi cách tầm nào ca để cả bỏ chân áo trước tăng tầm nào đi. Nị thị ca tìm bằng bì, chân nằm bì bọn phải bấy. Nị bê lực hợp mộng ní, bỏ phất tư, bỏ com, đòi phiếp xung hợp xung hạt, khám miên bơ hương xá, khám miên ca cầm riêng của máy. Sẽ rây trầm trời dự thó nâng miên tâm lạp hiệp. Một nâng bình chóng này chúng sẽ dự cả đại dương bàn chụp chung khí nế. Chúng xong bà chạy nâng kịch ca khá. Vì tệ tôn nó bánh hà xoắn sọc phong đài. Bạn đáy vì mình mẹn dự xoắn sọc bạp khảo bọc nào để. Đại dương bàn đăng ọc nế thà trong các khách khom prang prai rồi bỏ cái nạc cam ca bởi dụt bởi chàng ca xâm át prác hay đồng miên ca đặc nòm nâng đo khô ca chia bởi trăm bì xâm này kẻ mà xa nạp đại đi chô nâng dụ rõm trấy cứ ông ca phát bàn đỏ Campuchia chanh bì mình chi bởi phê nông ca xâm át prác này nâng cứ chia chúc chê mùi thầm mấy tiết rùm xóm cho mùi nâng chúc chây đài Campuchia bàn thơ nông chân làm bí bọn mà phải bí nô cư ca dịp chồng bí chung ở diên bàm bùl nâng bí chung bẹp bọn nâng bật đề cạp xanh tiết đại bàn cả là nâng Campuchia ní nông chông chân làm bí bọn phải bí nâng đam chân làm bí bọn phải bày. Bạn thấy càng ngày đi, dương có một trời sọc sọc, hỏi phát luôn, hỏi chặt độc thà bàn bánh chọc, phía là cây dựng bọc luôn, nụ tì. Cứ dương trời bằng tỏ, thôi càng ngày đi, tỏ thật tiệt. Càng bị thằng ấy bay, khai mê xa đi, cái lòng tớ, thầm mấy đi. Cái nạ cam ca, xem át bạc bàn thuốc cá bị chùm đầm bay thuốc cá bột sò rốt đỏ bị sáu hơi nước đại trình nở từ đại cá nghĩa xem rạp bằng to thiệt hơi dương ban cay xem rúa
yon ka muay dam bai oi srob tam saphiep ka da yon ka no vi mun tha anupana kam ka chpuh kaich ma chpuh kaich dam bai nang chuay dol angkhiep srob ka harang vathop na kraom tanikia chiet bo yeung nong ka svai ro pondamien pat aikasam pat hay đảm bay riệp chấm hậu tha ai xa rồi bài ca group kron lại top chấm po nung ông ca phản vấn đề nung pe po dương hậu tha cái nã anu cái nã cam ca chấm po cảnh ai po cảnh những cứ mà đo pe để cam bộ chia rồi bạn đo tranh pim chi phải hỏi nút anu cái nã cam po cảnh những cứ chậm pe cảnh bọc luôn bạn thấy dương bàn ai cái việc như thà bịa thà chỉ buộc cái những từ chọc tại từ dương bậc cao duẩn cả thằng mày mùi tiết làm bấy duẩn cả nó chia chân trai mình mày chỉ buộc cái như thế đấy và làm bấy cà pía nước lạnh phở đại dương thừa bàn lòng từ cầm oai vơ từ lọp thừa cày mình hỏi xem hàng phim miền tận đại đấy vì một nít cứ tham miền đại đồng cả thất thiên lục làm cá hãy đom niệm đom sơn này sơn tệ đất niệm vươn chỉ nụ thiên nụ còn làm cá này lấy dương nợ xa từ đáy lại đừng niệm trong thề niệm trong bản thềm nợ sơn mạt phiền mà chấm nuốt thềm tiền ở tâm ní cứ thà dương cò ảnh phiền sơn la thà cướp của xuông thà ban tập o cứ trừ chặt tăng ở miền một trái một cồn làm bay nâng châu rùm thôi càng như đi mà nơi thá thôi cả bây giờ phải chăng cả số mặt phẳng nơi nông cọc khăn cứ xuông bọc luôn mà vì sai để luôn tu tập trời ấy làm bay đo bọn miến đo bài cá mà ói cả nặng cam cả chiên bây giờ phải chăng cả số mặt phẳng đi ấy làm miến lấy khai đi cả than miến nụ miến nụ cả nặng cam cá đôi bàn bây giờ mình phó hay nâng miến miền này ông có phim sớm ca hay anh thổ phong đâm bay bằng to thôi ca cái đi chẳng thế bàn này thà cái lúc bị say đằng o mình men hay bị say nà môi đây cứ bẹp bòn đằng o ao tè trà cho lùi cả đại viêm mình miên tầm la phim đại viêm mình chứ bà lò anh đứng cứ dương trơ tè sau chiều ta được xoay đồ bổ phụng và ban bảo lo đầm bay bị yết bị trắng nâng ca sự mặt prạ này hai chấm nói tỷ pí ba chấm nói nước chấm sông thà rồi tập bảo khen mà đi chân đi khen tỏ com tro ba nhà này thèm tiết bị bồ thà miền cây ca chỉ trao để bẹp bòn ông mà thả cá đó đô ở cho nạn tro miền đây thì miền ta sầm bay miền ấy cả đói mà nâng co sật thì ai miền bài hà đưa mua có bọt là mơ xinh xinh chỉ xem bọt là mơ đương nhiên đây cái ai nâng thằng này cho bẹp con nâng cá liêng rồi cá rồi chúng nói thì pí cứ การประยุทธ์ประชังนึงอำเภอช่วยโดมนุกนะเนื่องแต่ที่ปัญหาเนื่องแต่ที่ปัญหายืนมันตอนเรื่องบานดอสไรที่ให้ปัญหายืนกับลองเตอร์นี่ยืนกับบานคัดคอมปรังไพรทั่วกลางอย่างนี้อย่างฉลาดอย่างฉลาดให้ ឆ្នាំ2022កន្លងទៅกระทรวงการบัตรเตสารัฐอเมริกาបានចេញរបាយការណ៍មួយស្តីអំពីស្ថានភាពសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាដែលក្នុងនោះមានផ្នែកមួយនិយាយពីរឿងជួយដល់មនុស្សក៏ហាក់ដូចជាមិនបានទទួលព័ត៌មានពីអ្វីដែលយើងបានធ្វើចាស់បានយើងខ្ញុំសូមរំលឹកថា
dương trâu tại là tập hợp là dương thừa ban bộ dương thừa ban bạc nô ban dương ở ban thừa bài cá đòn bồn miến bị hạ đối với dương ở ban thừa chân không cà vai tầm lại nút hạ đôi chia mình miên được bài cả nên chỉ chấm nội mùi đại dương chặt tu thà dương che thôi trơn vận tay ở che uốn mà ở che uốn uốn thì mình chẳng như thà dương uốn đòi cả uốn an đòi miên cả chạy sai thế mình chẳng như chẳng vận tay chẳng như dương sai dương ở che sai đòn phồn miên kì đòn phồn miên thì mình thà đòn phồn miên ao từ bờ tây nam mùi luôn thế cứ đòn phồn miên chia xa thế là nặng ở số mai lớn đứng ghi liền chẳng này đòn phồn miên chia xa thế là nặng trong các bạn này nhóm từ một tây bây giờ thả bạn đã tụm tốt nơi không có hàng xu mà tây đi ở xã ca kia miền là kẹt sông càn cổ bá miền khang này an toàn với miền khang chuyển đố miền crom khang này facebook này và xã ca kia đồng bay đường dài chẳng đây không nên đi trong sân nào thả lâu cạn này bản đăng, bịa bản đăng. Bịa bản đăng tăng bị dương tăng bị dương bao chùm hó bị ngày bầm ma này, ngày bầm bay đọc bầm bay hả? Đọc bầm bay khai đọc môi ấy khai bầm bay à, khai bầm bay nâng hiểu đúng trong trong năm bì bòn phải bì máu một toàn lớn đi cư dương từ tua ban bị mẩn đắng, bầm man bay đôi chiêng, bầm bay đôi chiêng, bầm bay lấy mu tham bầm bay đôi hà sập bị mẩn đắng, bị mẩn đắng cả bữa đây miền bị mẩn đắng khang mẩn men sập bay khôn bẩn đắng này, bầm mà đài, công cụ xà, chạy tôn nên mẩn bán, rồi hái cọp đắng, lấy miền cả lấy mũi sao ai đom sọc phò đồng bày chặt chay bờ nâng bàn đo dài nâng bả chú hỏi bả miền miền cạn này mũi cứ mà đái đâu đằng mà đái bờ đằng này mấy khuôn ở bờ đằng này đái bờ đằng máu rồi háo dương này chặt cá tới khơi như rò bàn nâng bụng rò khơi như bụng sòng bả rồi mấy khuôn ở bờ đằng này và lớn nó cứ mình men là mình đã ăn thế cho mỗi mình đã nước miếng được thì pin đã thế này đó bay nè bay nè và khi ông bao giờ mong bình phlem và dùng bình phlem là bay bị chun đó mà nái cái bình bỏ nái cái sôm ở dương chui đấy mà nái cái phong rừng tận tưng rừng chằm ở thằng này bị giá nó bị phớt đã phớt vô mong gì hời bắn ra ăn miếng là nào mà giờ thế chẳng là lấy dương sọc chân vô nước máu bị bông sò máu hơi dương ao visa là một passport để bình dương visa đấy ao tới hơi rồi hơi rip chom support cho họ ấy là mấy ở tập lập cho mình tôi mà đang như vậy mà anh đứng cứ chia cạn này mùi chân khiêm chăng như thà group cạn này tổng ó xong ao miền cả bật bình chồng xong nôm rương mà tăng vòng bay thôi chiêng nó cứ ta xong nôm rương mới mũi thở để cho ba lo chọc đòi được miệng mạnh, miệng mạnh đọt sai miệng mạnh, nhà nước chọc đường nừng, bật mình chọc đường nừng. Bà tha viên mình toàn chọc thế, anh ấy bật cá đi. Chắc đường này bẹp pon cho môi được hẹn, hẹn bầm má nó phải chỉ chieng đọc hẹn. Bộ riêng bị cái bông sao máu, riêng bông sao máu, miên này phun bính. Bông sao miên hết, bà này phun bính. Cần ná, bông sứ, cái bốt có công, bố sát bài lấn, xoài riêng, đó mình chơi, bởi tìm mình chơi. Nơi kháng tôi bông hôn đôi mà cạn này, xìm riếp đôi mà cạn này em đang này. Anh đang cứ khét mùi mùi, xong rồi à bà khét hay nâng sông cá nâng. Bị xe sông cá chúng đấy cứ đại đồng, nếu đồng thời nên sử dụng, mình chia tới sân ca. Mà sân hòn ca tới thì riêng cao cho bài khai phim. Bạn bàn ca phim riêng cao cho bài khai. Nó mới cho bài khai cả đạp bàn. Rướng đấy mình rướng thòm ná đi. Bẹp bọn
mục mọt cái tự dục bẹp bôn đường ca tiện tiên tiên sử cho tiện tiên ca viên tự dục. Tại ta rương dương thư mình lõ khi mình máu tê, khi mình tục chật tê. Mà xong dô bà nhà nâng. Xong dô bà nhà nâng. Hay dương chặt tục ní chìa bê xa cả cam đó miên xa xong khăn à. Đó ca đánh chui đó tâm nạ tâm nông ổn ra chết. Ổn ra chết bì xe cứ bật tê mật phẹ bò dương. Đó là những người rơi áo này mình tên bằng con thà. Nhưng khách không, thường mình đọc sài bánh hà này chẳng. Xong rồi bị chọc cả này, nì mùi ở chỗ bạc lọt. Dì viên con này riêng ca tam ở đây nè. WhatsApp máu, lưu tê rì ca máu, khi mọi đông, nê đông này dì vươn rồi có sọc phó. Chặt tục thà rưỡng nó chọc. Mẹ nè, ở đây. Bố, rưỡng nước chung đấy đã máu con thà ở lời đi. Mà rưỡng nước bạn phải chung. Tại đó là hơi đảm bây anh quát tan bị tê bị thi. Chẳng là anh quát tê bị thi vì toàn chọc rừng nâng. Tại đó mấy cái đá sản phẩm tên dương thờ để thưa bán chọc sọc khủng. Tăng bị đám đó chọc, nâng bật bánh chọc rừng mùi ở chỗ bạc. Càng như chớ nâng, mình thòm ná đi rừng nâng. Thế chứ nâng. Hay dương ọ khôn này chẳng bố. Chôn rô khô tầng ọ rư ở bông bà không có sai chôn rô khô. Đại hiên đăng, hiên đo bó đồn bên ở dương. Đã mấy dựng đó lại. Chúng ấy kia chừng ô tăng ti tăng, kia chừng ô tăng mới chắc. Tôi tìm thêm tiết. Được chuẩn xong say ấy thêm tiết phòng. Ở đây thì dựng ô con, mình nghe dựng rau bán phô miền, nghe như thế. Mà lúc nào bật cá nâng cao lăng, bị tục ấy tơ mà dựng được sao chứ. Bạn ấy kia xa ca cho mùi dựng. Xa ca phá đó phô miền máu dựng ô con kia. Chẳng hãy thông thơ rừng này bắt ở bán phô bồn. Vì xe cứ khen để bẹp bọn. Cái khổng khá được nóm bó, miền cái nạng cam cá, khổng khá nghĩa, đôi dạy đom này sốc phó là. Và, đồng nguyên nâng, là bày thì xong phó, tựa tổng tố với dùm môi nâng kẹn khổ bảo. Nâng cứ thay này, chung chẳng bật chạy, bánh hà này. Hồi, tí bấy, tựa bọn nâng, ca bị dứt bị chăng cứ đương nhiên. Thì mình tên cứ dương thưa bàn tràn cho năm bì bọn một phẩy bí. Còn lòng tớ này dương chạp bàn cường nhiên đọc vào mùi tàu. Mà đọc vào mùi tàu nó dùng báo mà nó. Ở bình bồn máu, bây là chạp ra một dương tình yêu ca tàu bốn nè. Chúng bàn xoan gia thà. Chạp bàn mà có lỗ ôi mà mơn. Bà. Đó là chạp bàn trơn bếch, mình đang thả rộng môn bình ạ. Bởi vì dù này thấu chẳng bơ lạc bông ấy. Đó là bông ấy. Bố bà trơn, đó chẳng bà thòi môn nơi phạm bọn. Tại là nó bị trơn tiết, nó phạm bọn nó trơn tiết. Bà đại thường ấy, bông ôn con miên đại lại khăn đi. Nè này bật bật khó nó bán lại khăn đi. Cứ thế ai được bàn lên thực chật. Chẳng hãy xong dùng này thấu chùi con trô phong. Bố rừng đi rừng thông à. Rừng thông là mấy cảm phía sẽ tốt dù với dâu dưỡng nó. Bà dương mình xua tế cứ thế, lâu đứng dương kết ra dương dây dùm hoa ta không biết ai lạ liêm này. Nơi khổng phân đến đây kia, bì mơ nạ. Nạ đại bẹp quan rừng nhìn. Bố nạ nâng bì miên bọt là mơ rừng nhìn phong, hay chụ rừng nhìn phong. Chụ rừng nhìn dương chặt trục chỉ chôn rộng ruột. Các bác đã đòi xa khuất chui đô phong, bột thì mùi khía tới dương vô tờ đạo khổ. Chết bì mơ nạ. Và mà mơn một môn phó này mà này. Phải bắt đầu. Nơi khả khá ở dưới bàn xe màn nè. Đấy chỗ cửa nhiên. Tại ở miền râu xì cửa nhiên đấy. Bàn xe màn mới phải mà nó phì mơn đấy. Đừng có ai chiêng phì mơn đấy. Đôi chứ này không được vòng pram mơn nè. Mai dưới nè. Nè đầy rộng khổ xa cửa nhiên. Rốt đầy đại chùi mong. Chỗ à nà cốt dàng mạch tư. Vì bạc bò đã cửa xa. Bạc bò đã cùng dương tờ chai viên. Đã mấy phụ nâng dàng mạch. Xong rồi sốc xong đắp thông bây dàng mạch. Bởi dương bật đau bà nhà đi, mình bàn đề. Xong người ta có ông trô tụng ọc này. Hay có mơ bỏng năm cái này. Hay có khúc khất ca bia. Hay bẹp bọn bà thà nôm này chơi ca bia chắc ngon với đại thư cái này. Mình đang thư cho biết mấy lời. Ất bà này. Bí bà, tôi chúc bà lọ. Chúc bà lọ. Tôi biết chăn tẹo tầm mùi. Đâm bấy đọc ra bà nhà đi. Dương rô khớn xa thiết nhí ở đây, cứ đừng nhiên đọc một mùi táo như chạm bán. Ở chỗ bị chai chai vào màn. Vì ai lùi vô chênh thì khả lạc.
tới bữa thứ bảy. Bắt đầu mối tiết bình biên xa thiết kỳ bíp xong đấy. Xa thiết kỳ bíp xong đôi chị bay bầm bay bay rồi bảy sập bà bay rồi chiêng bay bay rồi tàu chiêng bay rồi bảy sập tàu chiêng anh ấy chơi chăn bì pon phải pí nè làm chăn bì pon phải bay đứng dương ở toàn bộ rồi mà sầm bao mà cho bờ bay rồi bảy sập tàu nó do từ lật kêu nhiên ban bao mang ban man đấy hơi kêu nhiên thằng ấy bia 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 chả ra cho nó sọc dương bao mang hơi bên đây do từ chân khéo bao mang tê dây chân mình lưng từ chân ở chân đấy dương còn từ từ tua không trăng đây xã ca dùng mấy bật tên nè đấy men tha ấy bảo chênh phật bật tên dương tơ bị xuống lên dương lương từ chất ở chênh có bị ăn lò này từ đó cái lưu chú mua ra nó màu bị đá màu khmai màu Campuchia màu cái khâu chú mua dương ra chẳng thấy bên này rùm người chẳng bàn chía ngày bốn tháng thưa chú bập ấy xa thiết nâng nâng ra nâng khả bằng tục hơn ấy tha thưa bà bán buôn chú nam đưa bàn hời nâng ngọt lớn thay ai phim thưa nụ cật này còn nụ cật mồi làm con chu này đóng cả thật đã thưa lươn thưa nụ cật lươn làm mấy đã đang đã đây này cầm nọ à xa thế dương bậc cao duyên ca mùi dù bò không mấy trong trong vậy bậc cao duyên ca mùi sao ta sầm đáy luôn sầm đáy bậc cao duyên ca mùi duyên ca làm mấy sầm đáy vì lương non chốn xa thế kim bì rồi hơi ai gặp phim khi hơi bạn ơi cứ xuống ở nhà bán có đại trình nè ở miền bắc sân cọ đấy nơi sân cọ đấy bắn tay đầm bay dương khó khi cục rồng bầm chăng thế quạt ao châu mỏ khang sầm mặt cây bạc cam đấy ở đằng hay mình đang đi cho tốt ấy này hay đào rau khơi trong khleang được khleang chẳng đào thế này nè chắc cứ đang trong này châu tam ná chấm muôn bảo mán xà thiệt ấy do tần nà khá hay ti bị chọc chẳng mày ở miền ca tam ná chỉ bảo lo chẳng tầm năng này mình men tầm đào hôm tu thì ti rất nai thế núc nồng nấy từ tu cô tới chỉ bố sáu vạn phép sùng cung sáu vạn phép xa thiên à mà anh ấy mẹ chồng bị chạy anh chồng chồng thấy cứ thà sôm thà dương này thừa đục sạt mũi làm bài ăn ông vọt cái cà đi đào cao chỉ dồn cà mũi miền cà ấy dương chỉ nung khné hơi bán đăng lư được ngọt khné sầm lại vô bùa lấy dương ăn đắng giờ đang tha xa thiết đấy kha khi vô máu thì thưa ấy đang và xa thiết kha đây chôn chửi mớ cái đằng thả đi vô thưa ấy thưa ấy mà đó cái vô này mà đó cái vô nó máu ấy máu phun dương rứa còn xông cho ba bị dương thay vô máu nằm bay chơi để mà cho và thì bắt đấy vô tập sàm một điều bắt đấy biết còn miên là xa thiết kha bị lùi vô rốt buồn màu này mà lùi lại vô chôn màu mình men ở đây nè anh đứng ạ mình mệt ổn đây. Vì hơi chế bánh hát đây. Trong sản thái dương ổn này cứ rùm ổn này. Đảm bấy cái hơi thảm bởi dốt bởi trang cái đường nhiên này. Mà ổn bàn. Ổn bàn. Ấy muốn khi ông ta lái. Vươn ta muốn khi ông đài. Dương dương dây thả dương chạp bàn bởi mùi ta lọp tàu. Có thả có chạp bàn chết một phây tàu này. Và lo đấy bởi chẳng bởi còn chạm bàn chờ như đứng phải dưng mình đo luôn mùi nọ phải nằm bố ở đây là dây tam tròn mau bị bố chơi phơi chỗ bị đông máu phải chờ anh đang buồn tôi bây dưng dưng lẹ mấy dưng bây giờ mình đây là có phơi chỗ nó cứ tha pi bị prum một tuần là đừng chờ gì chẳng hay mình đang hẹn dưng cho prum đèn là đứng cứ từ mưa nồng anh đang cứ thay ở đây bọc chùa mốc á bọc chùa mốc ở miền Nam phải bị hia này từng trai bị khai được mà, ra bị hia từng trại, ai thà rót nạc đi kha, ai đọc po chùa bồ tát chùa thì pi đứng cứ thà cái bông tràm, này cái chè, bông thôm, nâng thà để dục chất tục đạo bằng rừng, tru bình đất ca tru bình đất, chưa nhìn. Bà có lòng tới dưới cơ bản thôi cả bị chung bị rừng cứ nhìn được hai đài. Còn đây còn thà này chung chung dây bật thèm mới sẽ có thun thèm tiết hay dương dùng chất tụng đạo vì phố không chê dương mà chăm đo sát đàn thì tệ xa một tiên đại nhiên cái đường nhiên đi
bà lấy quạt cái bông để đi chăm thơ cả nhà thơ đấy nhà thơ chiết chút chàng kinh nghiến thơ được bố sẵn ấy chấm lực thực chất ở thơ tới bạn còn là giang na cả đòi cứ việc còn mình cùng về bậc kinh đề thả dương và đòi ở đây là mình và miền sản thiên nhiên cảnh để tràn lớn mà đằng thả tôi thương mà chạy một đô lưng bảo màn thì mà bảo màn thì sâu bên mình on cứ thông phốt cứ ca ca bà ca tốt sẵn có mọi mưu bà bà chẳng được sắc xá rô vị thiên ca nâng tốt sẵn mà đâm bay bằng cá ca bà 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 cường nhiên rô vị thiên nâng thế được nông một trái ca dưỡng cho bà hơi tại ca na thư tê khơi xa thiết diễn cứ mình oi cho thư ca nâng anh nâng chi chứ bập chứ cô ca chẳng mà mình tâm cô ca nó chứ bập bà lô bà lý ô mà là miền xa thiết diễn ý ôi thư bà lý mấy tôi bây bà lòng cho lệch môi có nói ta đủ hay là thư tê xa thiết diễn khơi xa thiết diễn ôi thế nổ nổ mà hãy bị tốp hành chẳng này thế bà tốp chẳng này bà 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 chứ tập thư tốp vô đạc rừng diễn thư tốp mấy bà lý đôi kia chẳng bà tại sự tọa xây thiết dựng từ cần mệnh nên là xong mà bị cha na đã bị chui xuống cung mọi dương hay xong mặt cảnh mọi dương trong tiền này là xong thư mệnh thư cá và có đòi bị chia chỉ vẽ smart trăng nâng bị chia chỉ vẽ mà anh nâng chụp chơi ba trong miền là bản năng đấy bị chạy này thám trong loại xanh xanh rồi xài dương bàn chụp chung miền ó tàng tàng này mơ rốt bà khèn dù thiê khổ bà ở khang đôi chừng cung dì vơ phong nạ bạn dù bài ấy thang tiệt và xong rùm khí nì tôi bày thang nạ bạn dù bài cả đó cung dì vơ cả đó vô dương khám ai đôi khí nì thầy cà bia dân cung khám ai dương đôi khí nì ọ khôn kia tì bình chọc trong xôn bà sát đi bò chây bò bò mà hà bà xa chun cả nạ thơ bà đầy ai đòm lúc chung tiêu ở lúc xây đầy miên vọt đầy miên khăn nông ông bì thí ni xôm bàn bà cóp đòi bút đập bò tàng buôn bà ca cư ở dụ bà nạ sọc khẹp bà lẹ còn bây khi kết lái nâng xôm bà ca bật ca bà chung bà dư niệm bê ni xôm bà cùn.